Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan memetik beberapa sayuran di pekarangan rumah ya. Ini ada waluh jeper atau jipang kalau di daerah lain menyebutnya seperti itu. Ya, kemudian ini jeber lagi ya, karena yang kemarin masih berbuah terus, ini masih banyak buahnya, jadi bisa kita petik setiap saat. Lanjut lagi ke pekarangan depan rumah ya. Ini saya menanam ada timun yang saya tumbang sarikan dengan buncis ini ya. Ini lahannya tidak begitu luas, cuman 2 meter kali 3 meter sekitar itu. Tapi hasilnya lumayan ya, karena timun dan buncis sepertinya mempunyai hama tanaman sendiri-sendiri ya. Jadi ini bisa kita tumpang sarikan seperti itu. Terbukti ya, tanpa menggunakan pupuk kimia pun atau obat-obatan kimia, buncis sama timunnya juga lumayan lebat ya. Ini murni saya pakai pupuk kandang, pupuk kotoran kambing ya. Kemarin waktu nanam sama ketika sedang tumbuh, sedang berbunga, saya pupuk kembali.
Maaf jika ada salah-salah kata dan ada yang kurang. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.